Ham noóibo, mastor banailé ham noóibo. Ziín goríba goró, honó ham noóibo, báiyain ókkol. Boóut dhíla gorí faribá, koumoré honó hálotor mazé thíkaiyóre rakí nofaribá. Mosjid, madarasa loi loiyóre boói tákile honó ham noóibo, báiyain ókkol. Aññí ekkán mesal diyóre onoráre hotá buzái. Ekkán decór raza, razattú hodún fóuc ókkol táke no. Fóuc híinoré zodi dóri dóri golailé, mari félailé, ítararé séng gorí félailé, sóru saman séng gorí félailé, baade há raza uáre dóri loi zaibói goi no. Fóuc híinoré hone tíya goráiye, razaye no né, lidare no né. Fóuc híin zodi kidnap gorí félaidde óile, híinoré mari félaidde óile, razaré dóri tui no problem. En no? Báiyain ókkol, añára Rohingya koum, añárattú zomin asé, añárar zomin Arkan, Arkan zominor malik kiyá ói no farir añára? Allaye mon buzí don de hoidé, dec sómoloi yá no táile, decór hókumot gorí yá no tákile, fanná foijjé de híin zodi bidecót zailé goi, fanná foijjé de híin zodi, híin zodi fóuc no bonilé, híin zodi híinor gaa mazé zodi hátiyar no tákile, toi tuñí dec keéngorí kobza gorór? Kobza gorí faijjí né añára? Aijja ho bosór óiye? Añárar koumor freedom fighter hou? Sairó dhakottí freedom fighter ókkol táa foribó. Noóile ducmon goliyaré maa boinaindóre fúrai félaibó. Ocánti zindigi zaibó goi. Edikkóne soóya. Endilla ekkán noó, en házaró lakó vidiyo asé. Rohingya maa boinaindór sukor fanir vidiyo lakó asé. Toi iín din bodin perecani boçát asé dé. Nohomer kiyólla, ó fanná foijjé dé hétara bidecót dáiye goi, hétara ar hudúnoré buzé dé ziíne fanná noforé híin goru. Toi asól ot tará goru dé. Fanná ziíne foijjé hítara goru dé. Hétara zodi akol ola bonda óito, gairot ola manúic óito, fanná foriyaré, elóm foriyaré zodi gairot zurai faitto buli, Arkanoré kobza gorí félaito. Fura Arkan kamel Rohingyar zaga, yían Rohingyaye kobza goríyaré Rohingyaye hókumot goríbo dé. Toi Rohingyaye hókumot goitté ki gorá foribó? Lidar ókkolottí mujahid bana foribó. Age hítattú dóra foribó hátiyar. Tí tí hátiyar nodóriyaré baár decór mazé zai, aññí lidar, aññí thúnki, aññí rune seleng, aññí rezaiya, aññí fólana, aññí dosana, aññí hoilé ham óibo? Honó ham óibo né báiyain ókkol, báfo sé. Rohingya koumor perecani din bodin boçíbo dé baade homíbo dé asé né? Hámaha ki gorá foribó? Lidarottú hátiyar dóra foribó. E hátiyar dóriyaré sairó dhakottú zodi Arkanoré fóuc ókkol diyaré zodi gíriyaré rakí faijjí dé óile Rohingya maa boinaindór perecani zaibó goi dé, noóile hótom óni nái. Hotá fúniyum, iín fúnti, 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 fúnti tofacá giyé goi ekkuare. Buijjó né hotá? Ehón ICJ mazé mamala soler, hearing fúrai giyé goi, ehón result niyalaibó dé no. Accá, result niyalailé yó añáráre dec dibo fán lager né? Añára decór layek né? Añára dec sómoli fare dé hé dur ói faijjí né? Añárar koumottú 20, 40 házar, 50 házar, 60 házar, 70 házar fóuc lagibo. Arkan hoóde yían Kuwait fán fán, Kotor fán fán, fañssán, sóan, háttán dec. Mane, ettór ekkán zaga. Yíanor mazé fóuc hodún laibo fán lager. Báfa sinta goró né, 1 lak fuain zodi freedom fighter bonilé dua nokulaibó. Beci manúic lagin. Ekkán dec sómoliti, ekkán zaga sómoliti, hom se hom 3 lak manúic óile ówa foribó. Homot, homot 3 lak manúic ówa foribó. Ín bekkún hátiyar dóijja ówa foribó. Te héçe mastor, moloi, engineer, lawyer, zetodilla asé, hetodilla hín tará fanná loi loiyaré zar zar hamot tará tará dibo de. Buijjó né hotá? Toi fanná elomottí soya mastor ókkolottí daktori mazé zagói. Óine, ín fanná loiyaré zar zar hamot tará tará diya foribó de. Daktor hána yó zodi hókumotor endaror mazé, ze honó ekkán jinis hókumotor endaror mazé ówa foribó. Te manúic íba hókumot loiyaré link óite ki ówa foribó? Hátiyar dóra foribó. Age ítarar fúañti mujahid bona foribó. Mujahid boniyaré ham goríyaré fura Arkanoré kobza gorí sairó dhákottú hátiyar dóri gíri fela foribóu, ducmon aái no fare fán. Toi añáráre ICJ ttú ki hoibóu dé, tuáñra decór, dec solai fare dé, e layek boinnó. Hé layek tuáñra boinnó, iya tuáñra zaga, tuáñra alok gorí loi félo, tuáñrare genocide goijjé dé tolla, zalem sorkar ma tuáñra no tákiyo. Terrorist ókkolor hátor mazé, mata hátor ma tuáñra no tákiyo, tuáñra dec solai fare dé hé dur capacity tuáñrattú aigiyé goi, tuáñra kúddari koum boni giyó goi. Endilla boni faillé toi añáráre azad dibou dé. Noóile añáráre azad nodibóu. Kiyólla zaga híanoré sóoli no faillé añáráre tuáñra bola dóri sóolon hoiyóre dibou niki? Tuñí garí solai no zanilé tuáñra aññí garí diyum. Eé, tuñí garí loiyaré hoçé zaiyaré mari diba goi, garí yó nac ói zaibo goi, tuñí yó mori zaiba goi de no na. Toi iya yó dec hodin héndilla eri bái enókkol solai zane dé hé dur capacity óile maincé dekíle, duniyai dekíle, toi koum íbaré azad gorí de dé. Te añárar koum azad ó dé system or mazé asé né? Añára azad faiyum fán lager né? Añára moómikká zaidde híinoré aññí nize yó nogoríyum, ítara hoódde, lidar ziín asé híine, aññí nize yó nogoríyum, toré yó goittó nodiyum, gorí de ítara ingúr ingúr áñtura loi mariyum diya. Toi koum íba kúddari boinné né? Koum íbar bútore ittefak asé né? Koum íbaye dec solai faribó né? Koum íbaye maa boináindoré hefazot gorí faribó né? Koum íbaye manúic híine, Rohingya koumor masalaré hál gorí faribó fán lager né? Honó ham loiyaré, koumoré hefazot gorí nofaribá, illa hátiyar dóron sára, mujahid bonon sára. Alla Rosule beca beci gorí saiyé, beca beci mehénnot goijjé, fattór háiye, dat mubarek cóhid goijjé, uñçór zula matát diya baiyé, one fol banaiyé, fattór mari lou, lou, lou hán gorí félaiyé, one ham boniyaré nuaiyé. Te ham boni aiccé dé hontí? Tolowarottí. Ham boniyaré aiccé dé hontí? Mujahidor intí. Mara moron sára, fataye Makka nofaiyúm añára, yá yó Rohingya koumottí mara moron sára, Arkan nofaiyúm añára, eddúr táa foribóu. Arkan yían loití, eçé boóut dhílla óibou, íin sai nofaribá. Eçé añár maa, bóin, biyaram loi, endilla biyá cádi loi, boóut dhílla problem ókkol óibou. Íinoré dhikká eri agottú hátiyar dóra foribóu. Kiyólla? Yá tuñí fañssán dekódde, ekkán dekódde, diyán dekódde, fañssán dekódde, muúmikká zaiyóre 100 dekíba muckil ahéin. Te fañssánottú ki gorí féla foribóu? Rukí féla foribóu. Í rukíte ki gorá foribóu? Hátiyar dóra foribóu. Hátiyar nodórile aró bicí boçíbou. Zar zagat te cómoi fare dé, zar górot te cómoi fare dé, ar zonor góror mazé zaiyóre cómoi nofaré. Zar górot, zar bíçat, zar fuain, tar héçe, tar bukot cómo dé. Te añárar bukor mazé, añárar fuain cómoi noóiyore oinno tuáñr bukor mazé zaiyóre cómoi faribóu néki? Añár fuain tuáñr góror mazé zaiyóre tuáñr górot tái faribóu añár fuain? Tuñí añár fuaindóre rakíba? Te yá yó Arkan hoóde yían Rohingya koumor buk. Te buk híanor mazé Rohingya koum táibo dé. Te yían zodi añára loi nofarí dé óile, añáráre oinno zone rakíbo né bái enókkol? Báfa sinta goró. Báfa sinta goró, koumor siyasot hoddúr soó ahá. Fannáwala ókkolor, háfes ókkolor, moloi ókkolor, mastor ókkolor siyasot hoddúr ahá báfi soó goi tuáñra. Amam ókkolor siyasot hoddúr óiye, siyasot wala, fanná foijjé dé ítara siyasot hoddúr óiye, há nizoré nize maf diyaré soó bái enókkol. Gairot wala honnúa boinné, dec loibálla, gairot gorí ar ham gorér dé honnín manúic, ar fanná foijjé dé íne ki gorér, báfa sinta goró sá há. Hattú gairot asé, hone decór hókdar, hattú hubbul wotoni usul imanor mahábbot asé dé há báfo asé. Báfo há. Mara moron sára Rohingya koumor hók nái, Arkanor zobinor mazé. Añárattí maroiya nái dé hétolla zaga kobza goríyaré, hátiyar loiyaré freedom fighter ókkol nái dé hétolla añáráre zulum gorí faijjé dé. Añára mojbur boni táikki dé hétolla añárár gaar uore uçí faijjé dé. Añáráre mariyaré gañtor mazé félai félaiyaré diyaré petrol tel tel dháli di zolai di faijjé dé kiyólla añárár koumottí hátiyar nái dé hétolla, gairot wala boni nofaré dé hétolla. Ikká añárár zaga, añárár woton, añára noni kobza gorí, añára noni hókumot goríyum dé, óne náki no? Toi añárár zaga mazé ducmon keéngorí aái faijjé, Mog bagi keéngorí aái faijjé? Aái faijjé dé uddúa, ó ziín agor agor fanná foijjé dé, uggúa goijjé, ruwaságiri goijjé, ócurumu goijjé, tabbigiri goijjé, Mog bagir dhula dóijje, mane military sorkaror agreement goijjé, dalali goijjé de hotálla Rohingya koumoré zulum gorí faijjé de. Noóile no faitto. Ar ekkán hotá báiyain ókkol, añárar koumor ziín activist hoóra, ba decor mazé asé de híin ere Rezauddin ó ekká ekká zaiyaré jalsa ókkol goré. Thungkin ó zaiyaré jalsa ókkol goré. Nur Salim Masura yó jalsa goré. Inisha Sura yó jalsa goré. Fañs zonna gorók, 10 zonna gorók, 100 zon loi gorók, zeçé goríbo gorók, jalsa gorótto, jalsa goródde hálla, Ruáingga koumolla. Accá, Ruáingga koum jalsar mazé honóggua Ruáingga morotfuaye, Rezaiyar ók, Thungkinnar ók, Rune Selingar ók, Cuaimongor ók, Inisha hoó, Nur Salimma hoó, baade, Kukilinga hoó, Aippa hoó, ze ze, ziín ziín asé eriya ze ze ijlas ókkol goré, jalsa ókkol goré, héçe honóggua Ruáingga morotfuainde e hotágan kiyá hoói no fare, aññí aij tok no dekí. Ó Thungkin sáb, ó Rune Seling sáb, tuáñra to koumor activist boinno, to koumor right keéngorí aibó de? Koume keéngorí decót mazé tái faribó de? Ki ham goillé koum ibá cúndor gorí tái faribó de? Añára tái kiyá no farir Arkanor zobinor mazé? Añára barbar, barbar refugee bonir, entú lati mari Arkanot foóñsai der, Arkanottú lati mari Bangladecór mazé foóñsai der. Yíanor wajá ki? Ín gorí faredde kiyólla? Tuáñra baar decót tákile Rohingya koumoré cúndor gorí Bangladecót rakíbo, Arkanot rakíbo, hoódde né? Rohingya koumoré lati mariyaré ekúltú ekúle farai no faribó de, yían ham ki? Yían ki añáráre tuáñra dahái do na, hé, hoiyóre fusár goijjó ze? Hoi fare né sai? Aijja ho bosór óiye, ó Rohingya murubbi ekram ókkol, añára duk faidde aijja ho bosór óiye. Añáráre din bodin zulum gorédde baade zulum hom noór. Añáráre din bodin Arkanor zobinottú loradde, goladde nái. Mane, edduggún manúic kempor mazé aiccé de aijja 8-9 bosór ói giyé goi. Giya ye foijjonto de hoiyé, Tarik, Ziaur Rahman, mane, íba edde hoiyé, Ziaur Rahmanor fua Tarik zibá uiththé, íte dua eçe Bangladecor mazé giyé de há hoiyé, edún lokkó lokkó Rohingya, toi aijjó de asé, aijjó 8-9 bosór ói zargói de, aijjó uggúa Rohingya ókkol repatriation kanuni ói no fare, Arkanor zobinor mazé no za, Borma sorkare no niza. Kiyólla? Buzón né hotá báiyain ókkol? Te iín ziín baár decor mazé siyasot gorér, iín bekkín fel báiyain ókkol, bekkún fel hoiddé. Ítara siyasot loiyóre kessú no óibo. Hítara Rezauddin, Zone Conference goróinna, Rune Seleng, Cuemong, zedún asé eri añára tuáñra ehón zedún dekír, iín ezzon loiyóre honó ekkán ham no óibo. Honó ekkán ham no óibo hítararé loiyóre. Ar hítararé loiyóre honó ekkán ham no óibo, honó ekkán bála torofor mazé añára zai no fariyum, añárattú yián buzí fela foribó. Toi añárattú buzíyore hítararé añárattú ki gorá foribó, jalsar mazé tui uththé no diya foribó, tui jalsar layek no. Tui eçé uore uçíyore muún titiyore speech dibar layek no tui. Tui ki goijjós age dahái de. Koumolla ki goijjós? Islamolla ki goijjós? Arkanor zobinolla ki goijjós? Maa boinondolla ki goijjós? Right olla ki goijjós? Koumolla ki goijjós? Zobinolla ki goijjós? Hoó dahái de tui. Kessú no goródde uggúa insán. Tui eçé koumor muúntu aiyóre tui leader boni, murubbi boniyore keéngorí aibi, añára toré no mani. Añára toré no mani, tui eçé muúntu no aic. Tor ham eçé nái. Rohingya koumor muúntu tor honó speech ó nái, tor honó hók nái, tui kessú goríyo no faribí, tui kessú no gorós, tui gorí faribí de yó nái. Héndilla hoiyóre hétare boycott gorí fela foribó. Koumor ham goríya manúic uba, honnúa zibáye hátiyar dóriyore nizor jan de mal Allar rastar mazé diyore ham gorér, híba óilde koumor sordar, híba óilde koumor ham gorédde, ar óine koumor ham gorédde dahái dose. Leader hoó de íba groundor bútore táa foribó, leader hoó de ítar fisottí házar házar freedom fighter táa foribó, íbare hoó de koumor leader, íbare hoó faribá tuáñra ói. Manúic íbaye añárálla ham gorér, íbaye añárálla ham gorér de yián ói añára suke dekír. Íbaye nizor mal adde jan loiyóre, hátiyar dóriyore, íbaye zalem zin asé híin loiyóre fight gorér. Íba na Rohingya koumor masiha, íba na Rohingya koumolla ham gorédde, ítattú gairot asé de, Mog bagi de, military bagi Rohingya maiyafuaindóre zulum zena goijjé de, inor bodola lodde manúic íbaye lodde ya, íbaye, íba to koumor leader, íbaye Rohingya koumolla ham goríbo de. Yián dilor bútore, eçe bútore golai felo. Ziín baáre asé, Híte fura diyé dé héçe, oin zali diyé dé héçe, fura diyé dé héçe, ek balti faní di faijjé né? Rohingya maa boinaindóre Mog bagiyé dé, militeri bagiyé fura diyé dé, góttiya zola di félaiyé dé, héçe Thungkinna zaiyóre ek balti faní di faijjé né? Rezauddine zaiyóre ek balti faní di faijjé né? Nur Islam Masura dé, Inicca Sura, mane Kukilingga, Aippa, híine zaiyóre ek balti faní di faijjé né? 2012 ma mariyóre fura di félaiyé dé, híinore héçe zaiyóre ek balti góror ma faní dháli faijjé né? Góror ma de oin zolodde, oin nifaibolla zai faijjé né? No fare. Tui, íte Rohingya no. Íte baáre táile ki goríbo dé? Kessú gorí no faribó íte baáre tákiyóre. Bas íte hañdi faribó dé. Sukóttu faní zariyóre hañdi faribó dé, fet furilé. Tó taráttu fetót no furer. E tarár dilóttu fattór ói giyói baár decót zaiyóre. Ítara baár decót mazé zaiyóre Ingras Mingras iín tin dekíyore, hítarar córil foijjonto dó ar dhil ói giyói. No buzíla hotá? Eçé Rohingya koum ibáre Borma sorkare hoódde no fúnon né? Hoódde laça gaça, Reza giya oka zai hoói zano né? Laça gaça, hala koum, foñsa koum, miskin koum. Híin ki? Híinore añára nodó hísabot no gorí, añára hítarare hísabot no gorí. Híin hoóde laça gaça ókkol, kiçe mukuçe hoóde. Te híin hotá etara hoódde no ni? Kiçe mukuçe hoódde no né? Insaniyot asé né? Koumor gairot asé né? Allar dinor muhábbot asé né? Allar dhor asé né? Allar dhor táke de manúic baár mikká zaiyóre lidari no goríbo. Lidar buli hoiyóre no aibó, begairot íte. Nizoré nize lidar hoódde. Lidar ubáre hoó za de, zibáye zominor bútore góliyaré Imran Khanor dóilla kurbani de. Íbaré hoóde lidar báiyain ókkol, híbaye de koumor ham goríbo de. Ar uine koumoré bisibó de, ítara bisibá lagiyé de koumoré baár decót. Ítara koumoré bisibá lagiyé de, ikká ukká ukká bisibó de. Buijjó né hotá? Bisi bisi thiañ gín loi hítara héçe bilding ókkol bañdíbo de. Koumoré Arkanor zominot góla dibo de no. Koumoré Arkanor zominot góla dibo de, bisi félaibo. Bisiyaré Mog bagirá tomá gosái dibo. Íbaré hoóde besa kina. Koumoré hók dibo de no, koumoré bisi félaibo de, ítara bisibá lagiyé de. Abu Ammar hoiyé de hotá ín no fúno. Í baátti, aramor zagatti murá bútore góle de, koumoré bisito góle de no. Entú nili baár mikká zade híti koumoré bese de. En hoiyé de yían hotá sóiyi no, yían hotá right. Ítara baár mikká giyé de tó koumoré bisi félla. Tui híba hon hísafor koumor masiha bonibo, híba keéngorí koumor lidar bonibo, báfo se báiyain ókkol, híte kessú ham gorí faijjé de asé né? Nái. Íte honó ham goríyaré koumolla ekkán dahái faijjé de nái. Ham gorí nofaredde hétolla tó ham boni nuaiyér. Ham gorí nofaredde hétolla tó koum barbar barbar humbol marer koumoré. Mari mari ekultú mari ekulo fuñsai der, hékultú mari ekulo fuñsai der. Mane, kiyólla? Koumor ham boni nuaiyér de hétolla ítara ham goréya no. Ítara koumoré besoiya baiththá hotá. Assalamu alaikum.